kalau aku sakit tuh kemana-mana aku kesini guys. Dan sunset di sini tuh lagi bagus banget deh. Karena aku malu guys. Jadi aku lagi makan kurma. Gak jadi guys. Itunya udah mau tutup, gak ada es krim. Karena aja. Oke guys, aku gak dibolehin makan es krim sama dokter. Tapi gampang kuncup, yang mana mau ke kuncup. Hai guys, welcome to my YouTube channel. Hari ini aku tuh lagi sakit guys. Dan aku sekarang mau ke hospital, namanya Atlife Hospital. Jadi kalau aku sakit tuh kemana-mana aku kesini guys. Dan sunset di sini tuh lagi bagus banget guys. Wow. Gini guys, sunsetnya tuh lagi bagus. Nah jadi di Oman tuh kayak udah sedikit mendung guys, karena mau hujan. Tapi susah banget guys hujan di Oman, karena gak pernah hujan, tapi kadang-kadang hujan terus guys, sampai banjir gitu. Sekarang kita mau ke hospitalnya guys, karena aku lagi sakit. Oke guys, jadi aku dari rumah sakitnya guys. Jadi aku ngomongnya pelan-pelan karena aku malu guys, ada banyak orang. Kita lagi nunggu. Tadi aku ke treatment room, tadi dicek ini aku sama ini aku di finger dicek. Nanti kayaknya kita bakal ke situ guys. Aku ingin menunggu. Dan ada guys anak-anak, dia nanya aku sambil bercanda gitu, dia lucu. Oke guys, aku udah pergi tadi ngecek. Aku tadi ngecek telinga sama aku bilang aku sakit apa. Dan sekarang aku mau pergi ke lab session buat beli kayak obat gitu guys. Jadi aku lagi makan kurma. Ada banyak badis guys ke aku. Oke guys, aku udah tadi beli obat. Sekarang kita pengen ke warung beli jajan. Ini aku masih full guys, merah. Oke guys, kita nggak jadi ke Nur, kita pengen ke ini guys, ke ini ada Fresh Shopping Center. Ini tuh dekat ini. Biar gak lama sekalian aja guys kita pergi ke sini. Nanti baru ke rumah gitu guys. Karena ini dekat sama hospitalnya. Oke, kita mau beli jajan. Oh ya guys, kita pernah kesini, aku lupa. Gak jadi guys. Itunya udah mau tutup, gak ada es krim. Karena aja aku mau keluar guys. Oke guys, kita udah sampai. Oke guys, kita out. Oh car. Aku bilangnya car, bukan car. Aku bilang car, aku bilang car karena British kids. Jadi mau pergi. Aku pengen bawa jajanan. Aku pengen beli cotton candy, ada nggak ya? Aku kangen banget sama cotton candy. Aku nggak. Please. Oke guys, aku nggak dibolehin makan es krim sama dokter. Jadi aku pilih cotton candy sama snack aja guys. Kalau ada aku es krim. Padahal aku pengen itu, tapi kagak dibolehin. Oke guys, aku pengen beli snack apa? Kita cek dari sini juga. Tapi gampang kuncup, yang mana mau ke kuncup. My favorite chips. Aku mau beli ini sama cotton candy. Sorry. Tapi sorry guys, ada cotton candy loh. Gak ya? Kalau gak ada sedih. Oke guys, aku beli sip sama itu. Tadi tuh yang kalau di lidah nanti kayak ada guys. Kita udah guys belinya, sekarang kita mau pulang ke rumah.